chẳng cứ cả bản chụp khát đấy cứ cùng nó bảo viết cứ đầm bay bản chụp ở lúc nét cùng ở khát chan trên này tiền thành bắt sầm ráp lúc nét nơi thua ca chuyện đôi lực nào mình. Same thing for a sell trade, okay? When you enter here, when you click sell, if it touches your profit target, you make money. Chẳng có đôi khi đã chấm ruột cả lụa vĩnh nơi bây đại lụa hái nơi việt đầm lại việt chó cứ lúc nét ai nơi profit lúc nét nông ban từ tua phạ chấm nền. But if it doesn't touch your profit target, if it turns all the way up, you need to have a stop loss to cut the trade off. Chẳng nơi đại viên mình bán cho vĩnh, bởi vì dương lụa thay viên mình bán cho hai viên lang từ vĩnh, cứ dương từ miền ca bẩn chụp ca khát, nơi nước viên là cắt nơi bẩn chụp nơi ca chuyện đôi bảo lụa nè. Because if you don't have a stop loss position, the trade can go all the way up. You would lose your entire account. Chẳng nơi đại lụa nè mình bán pra ca bẩn chụp ca khát ní, nơi đại xa lang từ đó lang tại đặt lang đó là hỗn nữa, cứ lụa nè đừng ai bắt bằng cái này bảo lụa nè. Now I know some of the bad habits of traders. Chẳng nhóm đăng pi tụm lọc bạc này nè chấm nuôi pitch ra. Some of the bad habits, they don't put a stop loss. សម្រាប់អ្នកជំនួយសម្រាប់កតាក្រក់របស់គាត់នោះគឺគាត់មិនដែលដាក់នៅដាក់ការបញ្ឈប់ So when you don't put a stop loss, when the price goes up, you sell again. ចឹងនៅពេលដែលគាត់ឃើញតម្លៃឡើងកាន់តែខ្ពស់គាត់នៅតែលក់ទៀតនៅជិះលក់ទៀត And if it goes even higher, you sell again. នៅពេលដែលវាឡើងទៅដល់ទៀតគាត់នៅតែទិញទៀតនៅតែលក់ទៀត How many of you are doing that? តើប្រហែលអ្នកដែលធ្វើលក្ខណៈនេះដែរ Very good, very good. Thank you for being honest. Let's give them a big hand. អូខេចឹងអរគុណដែលស្មោះត្រង់ជាមួយខ្ញុំបាទ That is a bad habit because the price can go all the way up. ហើយនេះគឺជាទម្លាប់អាក្រក់មួយពីព្រោះអីតម្លៃវាអាចឡើងទៅដល់ខ្ពស់ជាងនឹងទៀត Don't hang on to a losing trade. ចឹងយើងកុំផ្ដោតទៅលើការជួញដូរដែលយើងដឹងថាខាតហើយ Cut it off and enter another trade. បញ្ឈប់វាហើយយើងចូលជួញដូរម្ដងទៀត Is that okay? តើប៉ុណ្្នឹងបានទេ So let me show you an example, okay, so that you know. When the market is going up, you will obviously click buy, okay? ចឹងនៅពេលដែលទីផ្សារកំពុងតែឡើងយើងគួរតែចុចទិញ So here is an example. If you think, wait, let me rephrase that. At the point when you enter, you don't know this is going to happen. នៅពេលដែលលោកអ្នកចូលលោកអ្នកមិនដឹងថាយើងលោកអ្នកមិនដឹងថាវានឹងកាត់ឡើងដូចនេះទេ Nobody knows where the market is going to go. គ្មាននរណាម្នាក់ដឹងថាទីផ្សារដើរទៅណាទេ That's why your stop loss is so important. ចឹងនេះជាហេតុផលដែល stop loss របស់លោកអ្នកគឺមានសារៈសំខាន់ណាស់ Because if it hits your profit target, you make money. ចឹងនៅពេលដែលលោកវាឡើងទៅដល់ចំណុចមួយដែលលោកអ្នកគិតថាវាឡើងគឺលោកអ្នកនឹងបានទទួលប្រាក់ចំណេញ But if it doesn't hit your target and if it comes down, you will have a stop loss to cut your trade. ចឹងនៅពេលដែលវាមិនឡើងដូចដល់ចំណុចដែលលោកអ្នកគិតថាវានឹងឡើងចឹងលោកអ្នកនឹងមាន stop loss ដើម្បីបញ្ឈប់ផលខាតរបស់លោកអ្នក So here's an example that this is actually one of my trades. I made $2,000 in 4 days. ចឹងនេះគឺជាឧទាហរណ៍មួយទៀតដែលខ្ញុំរកបានប្រាក់ចំនួន$2,000ក្នុងរយៈពេល4ថ្ងៃ Making this kind of money is possible if you understand how the market moves. ចឹងការរកប្រាក់ចំណេញនេះគឺវាមានផលល្អណាស់សម្រាប់លោកអ្នកដែលលោកអ្នកដឹងថាតើទីផ្សារដើរទៅណា Now, so here is example of a sell that I've already covered. You enter, your profit is below, your stop loss is on top. ហើយនេះគឺជាឧទាហរណ៍មួយដែលខ្ញុំបានបញ្យល់មិញហើយគឺនៅយើងចូលនៅចំណុចកណ្ដាលហើយយើងលក់ដើម្បីយកផលចំណេញនៅខាងក្រោមហើយយើងដាក់ stop loss វានៅខាងលើ So here's an example. This is an example of the Australia versus US dollar. This was a trade I took because there were floods in Australia. ហើយនេះគឺជាឧទាហរណ៍មួយទៀតដែលយើងយកគឺជាឧទាហរណ៍ពីលុយដុល្លារជាមួយនឹងលុយអូស្ត្រាលីដុល្លារអូស្ត្រាលីនិងលុយដុល្លារអាមេរិកនៅពេលដែលខ្ញុំត្រេតហ្នឹងគឺខ្ញុំត្រេតនៅពេលដែលខ្ញុំដឹងថាប្រទេសអូស្ត្រាលីកំពុងតែមានទឹកជំនន់ Whenever there is a natural disaster in a country, chances are the currency will weaken. ចឹងនៅពេលដែលប្រទេសមួយមានគ្រោះហានិភ័យ
cô hành phái bờ tên nước tay tại đầm lay rụp bay ban ở bờ tên nước tay tại chỗ thảo. Do you remember 2 years back there were floods in Thailand? Chẳng lúc nãy mình chạm tới cả pi năm muốn miền tự chủng đồn ở bờ Thái. Do you think the Thai baht went up or went down? Ta lúc nãy cơ thà lôi Thái nó lôi bán cứ lang lay rồi chỗ thảo. You see, when you understand, you can actually click sell on the Thai baht. Chẳng là bên là lúc nãy vô piបញ្ហាអននេះលោកអ្នកនឹងចុចលក់ And recently in the Philippines, do you guys know there was a typhoon called Typhoon Haiyan? ចឹងលោកអ្នកមានដឹងថាថ្មីនេះកំពុងតែមានខ្យល់ព្យុះនៅប្រទេសហ្វីលីពីន Do you think the Philippine peso went up or went down? ចឹងលោកអ្នកគិតថាលុយហ្វីលីពីនឡើងឬមកក៏ចុះ Can you click sell? ចឹងលោកអ្នកអាចចុចលក់បានអត់ When you click sell, you will make money. នៅពេលដែលលោកអ្នកចុចលក់លោកអ្នកនឹងទទួលបានប្រាក់ចំណេញ Tomorrow, I will cover the factors that will move the forex market. Right? So tomorrow is a very important session. ចឹងស្អែកនេះខ្ញុំនឹងបញ្ជាក់ពីកត្តាដែលធ្វើដែលកត្តាដែលប៉ះពាល់ទៅដល់រូបិយប័ណ្ណ So here's an example of how I made $6,000 in 1 week. នេះគឺជាឧទាហរណ៍មួយដែលខ្ញុំរកប្រាក់ចំណេញបាន$6,000ក្នុងរយៈពេល1អាទិត្យ I will teach you how to do the same. ខ្ញុំនឹងបង្រៀនអ្នកទាំងអស់គ្នាឲ្យធ្វើដូចគ្នា So let me give you a summary. ចឹងខ្ញុំសូមសង្ខេបឡើងទៅវិញ Let's just say the euro dollar price is now 1.3365. ចឹងបើយើងមើលទៅតម្លៃរបស់វាគឺតម្លៃយូរ៉ូជាមួយដុល្លារគឺ 1.3365 And you know now that 1 pip equals $10. ចឹងលោកអ្នកដឹងហើយថា1 pip គឺស្មើ$10 Now if you think the euro economy will strengthen, you would click buy. ចឹងនៅពេលដែលលោកអ្នកដឹងថាសេដ្ឋកិច្ចរបស់សហភាពអឺរ៉ុបឡើងលោកអ្នកនឹងចុចទិញ And let's just say that you want to take 100 pips profit. ចឹងបើលោកអ្នកចង់បានប្រាក់ចំណេញ100 pip That means you will exit the market when it goes to 134.65. ចឹងលោកអ្នកនឹងចេញពីផ្សារនៅពេលដែលវាឡើងដល់1.3465 If it hits your profit target, you will make $1,000. ចឹងនៅពេលដែលរូបិយប័ណ្ណឡើងទៅដល់តម្លៃដែលលោកអ្នកចំណុចដល់លោកអ្នកដាក់ហ្នឹងគឺលោកអ្នកនឹងចំណេញ$1,000 So here's the example. If you think the euro will go up, you click buy, you take 100 pips, all right? You will exit the market at 13465. ចឹងលោកអ្នកបានចុចទិញនៅក្នុងចំណុច1.3365 ហើយនៅពេលដែលដល់1.3465លោកអ្នកចេញពីផ្សារលោកអ្នកនឹងចំណេញបាន$1,000 In this example, one candle is 1 hour, so we took our profit in about 10 hours. ចឹងនៅក្នុងមួយបង្គោលផលវាហ្នឹងគឺមានរយៈពេល1ម៉ោងចឹងនៅពេលដែលយើង click ចេញហ្នឹងគឺនៅចំណុច3465 So less than half a day, we made $1,000. ចឹងតិចជាមួយថ្ងៃទៀតលោកអ្នកអាចរកបានដល់$1,000 Now, how much is that $1,000 in terms of percentage? តើ$1,000 គឺស្មើនឹងប្រមាណភាគរយវិញដែរ Let's just say you started your account with $10,000. ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមនិយាយពីលោកអ្នកបើក account ចំនួនតម្លៃ$10,000 You made $1,000 profit. លោកអ្នករកប្រាក់ចំណេញបាន$1,000 So 1,000 divided by 10,000 is how many percent? $1,000 ចែកនឹង100,000ស្មើប្រមាណដែរ You made 10% in half a day. Is that a good return? ចឹងក្នុងរយៈពេលកន្លះថ្ងៃលោកអ្នករកបានប្រាក់ចំណេញ10%បានទៅហើយ Is that good? តើវាល្អទេ Yes. How much are the banks giving you? តើធនាគារឲ្យអត្រាការប្រាក់លោកអ្នកប្រមាណវិញដែរ If you were to put money in a bank, បើលោកអ្នកចង់ផ្ទុកចង់តម្កល់ទឹកប្រាក់នៅក្នុងធនាគារ how many percent savings would they give you? តើអត្រាផ្ទុកតម្កល់ការប្រាក់គេឲ្យយើងប្រមាណវិញដែរ 5%? 5% Do they give you 5% in 1 day or 5% in 1 month or 5% in 1 year? តើគួរគាត់ឲ្យលោកអ្នកមួយក្នុងមួយថ្ងៃឬមួយក៏ក្នុងមួយខែឬមួយក៏ក្នុងមួយឆ្នាំ Do you prefer to make 5% in a year or 10% in 10 hours? តើលោកអ្នកចង់បាន 5% ក្នុងរយៈពេលមួយឆ្នាំឬមួយក៏ចង់បាន 10% ក្នុងរយៈពេលកន្លះថ្ងៃ So this is an opportunity. ហើយនេះគឺជាឱកាសរបស់លោកអ្នក In fact, do you know if you put the money in the bank is taking your money to trade forex. តើលោកអ្នកដឹងទេនៅពេលដែលលោកអ្នកតម្កល់ទឹកប្រាក់នៅធនាគារគឺជាអ្នកដែលគាត់យកទឹកប្រាក់ទាំងនោះទៅជួញដូររូបិយប័ណ្ណអន្តរជាតិដូចគ្នា It is true. I train the banks. I know that. វាជាការពិតខ្ញុំបានបង្រៀននៅអ្នកធ្វើការនៅធនាគារហើយពួកគាត់
ពិតជាជួញដូរមែន I'm not saying